Emot mana kali ya bocah ya, amang sembelihan bat bocah jadi orang ya. Mot, emot, mot, buset bocah ya. Mot, mana geteng dulu dan dulu abang lu panggil kemana ke abang lu maju suruh pulang dulu. Ayo punya laki, punya adik, pada kagak semangat sudah dan genteng kemot. Woi, bocah kemana kali ya? Masa lo nyungsep kepauan kali bocah ya. Bener-bener dah. Dari semalam kangen banget kayaknya sama Neng Koksa ini, sampai ngimpi-ngimpi. Apa gua ke rumahnya kali ya? Kok rese bener sih. Mana masih ngantuk banget, gua disuruh nyari tangga, benerin genteng. Aduh. Duh. Mat, Lah bang, lu ngapain di situ? Lu rese banget, gua panggil malah di pakai tangga gua. Lu, gua agak tahu, ngagetin aja. Udah nggak apa-apa dah. Empok lu ada nggak empok? Kondangan, Bang. Ini saya disuruh benerin genteng. Tuh tangga berat banget. Bantuin saya Ayo yuk, benerin genteng. Suruh empok lu nih. Ya iyalah. Apa juga gua mau kalau suruh empok lu mah. Ayo, Bang. Bang, gua tapi mau nyari Bang Kadut dulu ya. Ntar lu benerin genteng ya. Lah gua sendiri. Lah iya, kan buat empok gua. Ya dah, Ya. percaya dah. Ketemu Neng Koksa, ketemu Neng Koksa. Oh, Bang, gentengnya pada bolong no. Oh iya. Ini kesian kok gua. Tapi empok lu bener ada ya? Ada kondangan, ntar dikit lagi pulang no. Udah lama juga jalannya. Udah di sini aja nih. Udah. Pegangin ya. Iya udah cepat. Mat, Apa sih? sebelah mana aja sih? Itu Bang tuh, gentengnya pada bolong banyak. Empok gua kalau tidur kebanjiran. Gua nyari Bang Kadut dulu ya, Bang. Lah gua tinggal. Ya iya, ntar empok gua dikit lagi pulang. Iya dah. Ya. Tungguin terus. Ada mangga ono. Mangga apa daun ono ya? Mangga ono mah. Iya mangga. Emang enak Bang Jali gua kerjain. Tungguin empok gua di atas genteng. Si Dado tuh. Ngapain tuh dia? Lalu ngapain, Dok? Mot, ini tuh ada mangga. Mana sih? Itu no, mangga. Iya. Naik, Dok. Sip. Kan gua udah ngasih tahu, Mot. Ya elah. Udah ambil tangga no. Rumah gua ada tangga. Sayang-sayang ono. Jadi gue yang ngambil, lu yang metik ya. Ya udah, ntar gua bagi. No. Si Kemot mana lagi nih? Lama bener gue tinggal sini. Wih, ketahuan warga sangka gimana gue lagi nih. Si Kemot sialan banget. Gue ngasih tau mangga, gue juga yang disuruh ngambil. Sialan banget si Kemot. Itu tangganya tuh yang disuruh Kemot tuh. Gue ambil ah. Awas aja nih si Kemot, gue udah ngambil tangga yang capek-capek, gue agak dibagi mangganya mah. Mangga. Ini Mot, tangganya nih Mot. Yuk. Ya diriin. Iya. Wah, berat juga ini tangga. Bismillah. Cepetan, Dok. Cepetan, gue mau nyari Bang Kadut. Cepetan apa? Gue mau nyari Bang... Ini mah bukan mangga, Mot. Daun semua ini. Hah, bagaimana sih? Udah ngambil tangga, bukan mangga. Udah, gue mau nyari Bang Kadut dulu. Ah, bujuk si Kemot, gue tinggal baik, parah bener ini bocah. Gue turun lagi mana ini? Dan kalau udah ada yang megangin. Aduh, sialan bener si Kemot. Aduh. Ah, udah kelar. Panas bener lagi. Bujuk. Tangganya kemana nih? Ketawa, ngeri ketahuan warga nih. Mot, Mot, Neng, Neng. Ah, gua loncat juga dah nih, ngeri ketahuan warga. Kaki gua keseleo. Neng, masa lu Neng, demi lu Neng. Mau kemana lagi nih? Siapa lagi ngambil tangga? Kemot sialan banget. Gue udah suruh ngambil tangga, gue juga suruh naro. Mangganya gue gak dapet, sialan banget dah si Kemot. Neng, Neng. Lah bang, ngapain lagi nyongkrok di situ? Lagi seneng bener romanya. Seneng gimana orang mau jatuh nih. Jadi tangga lu yang bawa, Dok? Lah iya bang. Sialan juga lu. Berhenti lu, Dok. Aduh, gue empat aja dah. Bang Kadut sialan bener kemana kali dia ya? Cari di empang kagak ada, di kebun nggak ada. Sialan banget. Buset, ini dia nih yang gue cari-cari dari tadi. Capek banget setengah mati gua. Empang nggak ada, kebun nggak ada. Gua kerjain nih, udah.